Баскетболэн шудӥзы Эгра но Балезино ёросъёсысь кышномуртъёс. Шудонъёслэн кузёоссы келязы: пусйыны кулэ, Эграысь кышномуртъёс кык ар ӵоже ни та удысъя чемпионъёс луо. Пасъёсмы ни чёткиесь вал в основном. Ну и, конечно, ӧм пыртлэ маке. Всё равно ки куалекъя, кышкыт, соос так чемпионъёс ни. Кужымзэс мертазы кивалтӥсьёс но. Ёрос тӧроослэн но элькун кивалтэтлэн командаоссы волейбол шудӥзы. Вормисе потӥзы элькун кивалтӥсьёс. Милям командамы шӧдӥськоды, наверно, кыӵе ке но сыгранной шуом. А всё-таки асьме муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссы, тӥни соос шергес пумисько. И соин ик, но и то, тӥни соослы зэмзэ но киез можно чабены, соос туж умой шудӥзы. Ну, кужмо команда. Куасэн бызьылонъя спринтын нырысетӥ луизы Кезысь воргоронъёс, кыкетӥ но куинетӥ интыосты люкизы Якшур-Бӧдья но Шаркан ёросъёс. Нылкышноос пӧлын нош воксё мукет вормисьёс. Пьедесталэ султозы Кияса, Можга но Балезино ёросъёсысь спортсменъёс. Александр Бекузин, Валентина Русаева, Дмитрий Вороновнин, Александр Широбоков, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.